Yes. Bye.
Yeah! Aww.
convincente, amo. Lo suficientemente bueno como para engañar a esos bobos en pijamas y que así me ayuden con mi plan. ¡Jamás se lo van a creer! ¡Jamás! ¡Ya lo verás! Saber que tú disfrutas del espectáculo hará más divertido mi plan malvado. ¡Hola, amigos en pijamas! ¿Bululet? ¿Quién más? Mientras ustedes lavaban al robot, yo pensé en un plan para vengarnos de esos villanos nocturnos. Eso no es algo que Super Flash haría. Bueno, tal vez decidí que ya no quiero ser una Super Flash emplumada. Es hora de hacer el trabajo de un héroe. O sea, les mostraré al tubo volador. ¿Cómo pueden creer todo eso? ¿Usas tu vista de búho? ¡Oh, sí! ¡Millón de búho! ¿Y qué le pasó a tu voz? Creo que soy alérgica a sus preguntas. ¡Miren! ¡Ahí! ¿Qué? ¿Qué están haciendo aquí? ¿Qué estás tú haciendo aquí, villano? ¡Oye, detente! ¿O qué? ¡Nadie amenaza a Ululet! ¡Héroes, pongan a trabajar sus superpoderes! Pero él no ha hecho nada. Parece que están bailando. ¡Puede ser un engaño! ¡Ninjalinos, deténganlos! ¡Héroes en pijamas! ¡Al rescate! ¡Super perdón de Gecko! ¡Super velocidad! ¡Oído! ¡Oído, felino! ¡Conozco ese sonido! ¡Es Super Flash! No es precisamente como se veía antes. ¿Qué me pasó? ¡Romeo! ¡Pobre gatito en pijama! ¿Qué es lo que hiciste? Modifiqué a Super Flash para convertir a cualquiera en una figura de acción inofensiva. Ahora nadie podrá evitar... No, no se me olvidó. Ahora iba a esa parte. ¡Que domine el mundo! ¡Jamás te saldrás con la tuya! ¿Ah, sí? ¿Y quién va a detenerme? ¿La minifigura de acción de Catboy? ¡Ja! ¡Super velocidad! Va en su exhibidor, amo. Así es, robot. Sí, sano y salvo. Disfruta tu nuevo hogar, Catboy. ¡Déjame salir! ¡Déjame salir! Vamos, robot. Es hora de tender la trampa de Super Flash al próximo y tan esperado héroe en pijama. Bueno, no hay rastro de Super Flash aquí. O aquí. O... ¡Super Flash, patea ahí! ¡Destruye! ¡Ahí! ¡Catboy! ¡Ululet! ¡Encontré a Super Flash! Aguarden. Esto no estaba aquí hace un minuto. Algo no está bien. ¡Miren! ¡Otra inofensiva figura de acción de un héroe en pijama! ¡Romeo! ¡Geckos galopantes! ¿Qué me hiciste? ¡Super Flash! ¡Guarda tu fuerza, pequeño lagarto! ¡Ya, Romeo! ¡Ven, gatito, gatito, gatito! ¡No! ¡Catboy! ¡No! ¡Lo es! ¡Catboy! ¿Se encuentran bien? No hay ningún Catboy aquí. ¡Solo la Pantera Negra! Y el búho oscuro. Esto es mejor de lo que soñé. ¡Quiero al lagarto! ¡Rayas de pantera! ¡Plumas de búho oscuro! ¡Super escudo de Gecko! ¡No escaparás, Gecko! ¡Únete a nosotros!
¡Jamás! ¡Super camuflaje de Gecko! Parece que el insecto en pijama desapareció. Descuiden. Volverá. ¡Robot en pijama! ¡Quiero ver a Romeo! ¡Volvió malos a mis mejores amigos! ¿Y ahora qué voy a hacer? Veamos qué tan malos son nuestros nuevos villanos. ¡Búho Oscuro! Si dijera que quiero dominar el mundo, ¿tratarías de detenerme? No, te ayudaría. ¡Fabuloso! En ese caso, ¡dominemos el mundo! Pero antes, me demostrarán que son verdaderos villanos. ¡Acepto! Yo también ayudaré, amo. ¡Descuida! Con ellos dos de mi lado, tal vez nunca vuelva a necesitarte. Vengan, malvados amigos, al museo. ¿Quién está de humor para robar algo? ¡Ah! ¡Vamos en mi pantera perversa! ¡Qué maravilloso nombre, malvado! ¿Quién sabe? Tal vez hasta logremos sacar a Gecko de su escondite con nuestro grandioso plan del mal. ¡Muy bien! ¡Detesto las manchas pegajosas! ¡Oye! ¡El lagarto es mío! ¡Yo lo atrapé limpiamente! Tal vez podamos ser equipo. Chicos, ¿me ayudan? En un minuto, Gecko. ¡Ja! ¡Oye! ¡Ja! Toma esto, lagartija. ¡Ah! Esto es tan vergonzoso. ¡Ya voy! ¡Gecko está en apuros! ¡Gecko! ¡Ninjalinos son ninja flojos! ¿Y ustedes se hacen llamar polillas? ¡Nunca sentí tanta vergüenza! Gracias, Ululet. Eso fue horrible. Todos se reían de mí. ¡Me tropecé con mis propios ninjalinos! ¡Esto es humillante! ¡Jamás te atraparán, insectos! ¡Muchas gracias! ¡Los habríamos vencido si no fueran tan malas ayudantes! ¡Lo hicimos! ¡Buenos movimientos, chicos! Me alegra que esto haya terminado. ¡Sí! ¡Sí! ¡Adiós, señor! ¡Adiós! ¡Miren! ¡Manchas pegajosas por doquier! ¡Eso no es todo! ¡Las polillas devoraron la bandera! Parece que Luna y el ninja nocturno se aliaron otra vez. Pero nosotros, bueno, ustedes nos vencieron anoche. Y hoy los venceremos otra vez. Ahora el plato. Bien hecho, lagartija torpe. Y ahora, gatito, tráeme mi nuevo control remoto Romeo Radical. ¡Por mis super bigotes! Gracias, gatito. En verdad me agradas mucho más así. ¡Salten, pijamas! Muy gracioso, pero deberían estar saltando, no rebotando. Debo hacer unos ajustes finales. ¡Ululet! Sube al techo y entra por la escotilla para tomar el control. Y Gecko, tú salta hasta la torre y destruye el disco. ¿Por qué no lo están haciendo? El que seas el líder no implica que tus ideas sean las mejores. Y nos has hecho hacer todo a tu modo. Pero... ¡Ah! Quisiera dejar de saltar. ¡Que te controlen es horrible! Esperen, yo los he estado controlando y no he hecho caso a todas sus ideas. Y ahora Romeo va a controlar a todos. Descuida, pensaremos en algo. Sí. Ser un buen líder implica escuchar las ideas de los demás. ¡Es hora de ser héroes y escucharlos! Bueno, si dejamos que Romeo siga controlándote, podrás distraerlo mientras nos encargamos de la torre y el plato. ¡Sigamos tu plan! ¡Listo! ¡Ahora salten todos! ¡Ok! ¡Se acabó el juego! Voy a la plaza de la ciudad, donde mi señal llegará a todos. Y si tratan de seguirme, les dispararé otra vez. ¡Oye, Romeo! Soy el incontrolable Catboy y voy a detenerte. ¡Ni lo sueñes, Catboy!
gatito bonito? Y solo porque crees que puedes detenerme, voy a llevarte conmigo. Puedes ver cómo me apodero del mundo. Ahora salta, salta, salta. Ven conmigo. ¡Alas de búho, torbellino! Cayeron en su propia trampa. Me llevaré todo esto. ¿Y el ninja nocturno? ¡Cómo me encanta Halloween! Díganme, ¿se están divirtiendo? Robar los caramelos no es bueno, ninja nocturno. Respecto a caramelo o truco, bienvenidos a la parte del truco. Los caramelos desaparecerán uno por uno hasta que no quede ninguno. No podrás hacerlo porque ya los tenemos. ¡Un fantasma! ¡Ay, no! Creo que sus amigos están en problemas. Mejor vayan a salvarlos. ¡Corran, corran! Camerón, velocidad luz para poder atraparla. No es un fantasma. ¡Es Luna! Y va tras el resto de los caramelos. Cúbranme, yo me encargo. ¿Qué? ¿Por dónde se fue? ¿Por dónde se fue? Pues sencillo. Traigan los caramelos. Pensar. Ok, puedo pensar en algo inteligente, algo inteligente. ¡Super fuerza de Gecko! Descuiden, no me pasó nada. Sí, a mí tampoco. ¡Por mis bigotes! Catboy, te multiplicaste. Ya sé. Yo también. ¿Pero por qué se ve y suena diferente? Quizá la máquina multiplicadora funciona diferente por nuestros poderes. ¡Los robots! ¡Miren! ¡Recupera la máquina ahora, robots! Es para multiplicarlos a ustedes, no a ellos. ¡Lánzame la máquina, Catboy! ¡Le quitaré la cosa brillante! ¡No puedo! ¡Hay demasiados robots! Pero ¿y si también hubiera más héroes en pijamas? ¡Reptiles roñosos! ¿Ahora son cuatro? ¡Vamos, K!
Catboys, tengo un plan y son parte de él. ¡Hagan rodar a esos robots! Robots. ¡No tan rápido! Creo que tus copias tienen su propio plan. ¡Sí! ¿Qué están haciendo? ¡Háganlos girar! ¡Tengo una mejor idea! ¡Giraré este hasta que esté muy mareado! ¡Correré con este por la ciudad hasta que esté perdido! ¡Yo voy a correr con el mío lo más lejos que pueda! ¡Es un ejercicio increíble! ¡Adiós! En el aire. Hay que recuperar esa máquina. ¿Ya podemos seguir con nuestro plan? Lo intentaré una vez más. Tengo otra idea. Y con todos estos Catboys, no fallará. Con estos troncos rodearemos a Romeo. ¿Pero cómo vamos a recuperar la máquina? ¿Ah? Les explicaré luego. ¡Pronto! La máquina, pero yo soy muy bueno con los planes malvados. Pero no tan bueno como yo. ¡Ahora devuélveme mi máquina! No, soy tan bueno para ser malo como tú. Tú eres un ladrón común. ¡Que no! Cuando termine, tendré la colección de cómics más grande de la historia. ¡Dámela! ¡Jamás! ¡Es mi invento! ¡Admítelo! Nadie puede vencer a mis super ninjalinos. Tu banda de mini-mis no es tan buena como mi robot. ¡Muéstrale al robot! ¡Sí! ¡No! Ahora podré acabar con el resto de la ciudad. ¿Ese era tu plan, amor? Sí. Ese fue siempre mi plan. Una vez que todos despierten y salgan, van a rebotar. Y nadie evitará que domine el mundo. Por suerte inventé estas botas pesadas para mantenernos en el suelo. ¡Que comience el caos rebotador! ¡Toma eso! ¡Y eso! ¡Ja, ja, ja, ja!